Tripura ha gwnangwi chwng jotono sai mano tabuk je ekta issue Patal Kanya no twiwi, je tabuk BJP ni je bong Vice President Patal Kanya, Tiprasa rokno aswk bosor Bangladesh rwkhlai maya khe ang vote bachaya, NRC ni mungwi Tiprasa rokno samung tang rwkha, kheto ra rwkha, kwbangma samung humungni bisingtwi kosto khaio rang thumwi Delhi twlangwi bohosong rwkha. Phiya ba na tini NRC ni kunu kasidari phaijak, na NRC ni kunu tini kok tongo, othocho bo tini Tiprasa rokno phalwi bini kok narwkya, bo tini BJP habwi je bo je borokno Bangladeshi hwnkha, bo tini borok bai miliwi bo tini ar thangwi chini Tiprasa oro pore khai tongo hai se. Chwng naisigwi tonglak, kwbangma jaga chini Tiprasa rok jolijagwi, chini Tiprasa dopha rok jolijagwi bo je Tiprasa no thokokmani, a thokokmano tabuk Tiprasa rok bono go back, go back hinwi tongo. Chini Tiprasa rok bo ni je ta bo go back hinwi tongmani, abo kunu party ni ya, bo Tipra Motha ya, bo Congress, bo CPM ya hai se. Tiprasa jonogon wngwi tabuk 2022 ni Tiprasa, ta Tiprasa rok sijak nukjak hai se, sabo kubui sabo ereng, Patal Kanya ni je tomung, Patal Kanya je Tiprasa thokokmani, abo bagwi bo tini kami kami go back hinjak tongo. Kunu neta rok hinjakya, kunu leader rok hinjakya, bo tangwi hinjak. Abo bini guni bo hinjago, Tiprasa tongthai bono go back hinya. Bo je Tiprasa thokokmani aswk bosor, aboni bo tini protisud manwi tongo hai se. Abo bagwi ang kobokna muchungo, ar aboni yago tei khoroksa chini MP tongmani Reboti Tripura, Tiprasa rokni soyong soyong vote twlangwi bo Tiprasa rokni hamkrai kok sanani bo tini MP wngjak. Phiya bo tini MP wngwi na Tiprasa ni kok thai saka, othocho Tiprasa rokno oro pori khaina bagwi chini bubagra Rajbari chopnai, Tiprasa rok hai, Tiprasa irai, bo tabuk anti Tiprasa wngwi, bo bini BJP rok supremo, jemon agi GMP rok, CPM khainai rok Mela Rombar ni kok khnaima cholio, ta Reboti Tripura o same, Bijoy Kumar Chomni bongni je BJP ni headquarter, a jaga ni remote, bongni supremo, BJP ni supremo rokno khusi khaina bagwi bo tini Tiprasa wngwi Tiprasa ni mungwi hamya sai tongo hai se. Phiya ba bo aro thakle bo tini ses paithak bubagrano phano bo phiyok liya, chini hani bubagrano phano bo tini kok ulta pulta sawi, kok lampang sawi Tiprasa naisik tonglak. Chini bubagra bo chini sentiment, bo chini mwtai, bo chini Tiprasa ni raja hai se. Bini mungwi khe kunu kok hamya sakhe chwng naisik tonglak. Bo tini chini raja, bo chini Tiprasa no juto khai tongo hai se. Bo raja, bo ni torna bagwi phai tongya. Bo chini Tiprasa rokno hamkrai khaina bagwi, chini Tiprasa rokno bo tini unnoti khaina bagwi. Chwng dabi sanai tong, Greater Tipraland sanai tong, chwng sam bagwi sanai tong, chwng Tiprasa bagwi sanai tongo. Phiya ba chini Maharaj birudhe kebo jodi kok ulta pulta saka, chini bubagrani birudhe kebo kok hamya saka, chwng naisik tonglak, chwng YTF, TWF, Tripura naisik tongo hai se. Chwng husiar o je samani kok phirogwi nadi, bwskang salo jodi Maharaj no kebo tei uisam dike saka, chwng naisik tonglak, Tripura rajyo tei chwng kono choba thangwi tongo. Omo sudu just trailer, cinema nukna baki tongo hai se. Hambai. Hingke Patal Kanya kami amchai rogo lukurokni phaisingo rang thumo kok kasamani. Tabuk Maharaja bo haino Patal Kanya bai ekino NRC ni case khlaio hwnkhe tabuk tamni bagwi Patal Kanya no simi kok silchawi tong. Aboni phirokmung le bahai Na, phirokmung ekta poriskar kok. Maharaja NRC o case khai phano chini Tripura haste joto borok saimano hai se. Maharaj aaj porjonto keboni yago ek puisa rang naiya kho hai se. Phiya Maharaj lakh lakh rang chini Tiprasa ni bagwi rwi chubai tongo. Phiya Patal Kanya hai borok bo tamo khaikha NRC ni mungwi bo tini chini Tiprasa kheto tang rwkha, kami kami rang thumkha, chini Maharaj rang thumya. Chini raja to NRC ni mungwi chini rang rwdi, norok kheto tangwi rang rwdi sanya. Kintu Patal Kanya sanjak, abo bo tini sanjagwi tongo. Maharaj NRC case khaimani bo niji bektigoto rang bai, bo niji rang bai bo case file khaio. Omo duita bepar o jaga o Patal Kanya buni rang thumwi khaio, Maharaj khe niji rang bai khaio hai se. Abo bagwi bo tini tang go back hinjak, bo tai Maharaj go back hinjak ya, ar Maharaj bo NRC bai case khaijak. Tei Maharaj khe niji rang bai khaio. Bo Tiprasa rokno aaj porjonto ek puisa rang sanya kho, ek puisa naiya kho, bo niji ulta rwi tongo. Phiya Patal Kanya hai leader rang thumwi lakh lakh bwswk jorwi thumkha, abo chwng saya. Bongni leader chini Tiprasa je rang thumnai borok sai tongo hai se, kwbangma ta YouTube, Facebook o agi je bo rang thummani receipt o viral wng tongo, norok nugwi tongo hai se, hambai.